أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen hutbemde Hazreti Ubeyde radıyallahu anh'ın zikri devam ediyordu. Bugün geri kalan kısmından bahsedeceğim. Yermuk Savaşı Yermuk adının ismi şöyledir ki Yermuk Suriye'nin etrafında olan bir vadinin adıdır. 15 Hicri'de Suriye'de en büyük savaş Yermuk Vadisi'nde Yermuk Nehri'nin kenarında olduğu Romalı askerler Vahan'ın liderliğinde 250 bin savaşçı vardı. Müslümanların sayısı 30 bine yakın idi. Bin ashab vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ashab radıyallahu anhum. Ve onlarda 100'e yakın Bedri sahabiler vardı tabii ki. İstişareden sonra gelip geçici olarak Humus'tan sonra askerleri geri çağrıldı. Askerler geri çağrıldı. Müslümanlar oradan çağırdılar ve orada Hristiyanlara dediler ki biz gelip geçici olarak sizi koruyamayacağız. Onun için sizden alınan cizye size geri veriliyor. Gümrük alınıyordu. O geri alınıyor. Çünkü biz size bu cizye hangi gayle alınıyorsa biz onu yapamayacağız. Onun için geri vereceğiz. Onun için Humus ahalisine bu 100 para verildi. Birkaç 100 bin idi. Bu onlara geri verildiği zaman Hristiyanlar Müslümanların gerçeğini görerek insaf yüzünden ağlıyorlardı. Ve kapıların çatılarına çıkarak dua ediyorlardı. Ey merhameti Müslümanlar, Allah-u Teala sizi tekrar geri getirsin. Müslümanların Humus'tan geri gelmesi sebebiyle Romalılar daha da cesaretlendiler ve Yermuk'a ulaşarak Müslümanların önünde saflandılar. Fakat Müslümanların iman korkulundan korkuyorlardı. Onun için barış dahi istiyorlardı. Roma'nın kumandanı Vahan, George adlı Romalı bir elçi İslami orduya doğru gönderdi. O İslami orduya geldiği zaman Müslümanlar akşam namazını kılıyorlardı. O Müslümanların huşu ve huzu ve Allah-u Teala'nın önünde ağlayışlarını ve secde ettiklerini görünce çok etkilendi. Hazreti Ebu Ubeyde'ye birkaç soru sordu. Onlardan bir tanesi şuydu: Hazreti İsa hakkında sizin düşünceniz nedir? Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh Kur'an-ı Kerim'in ayetini okudu. Ya ahlal kitabe la taglu fi dinekum ve la tekulu alallahi illal hak innamal masihu İsa ibn Meryem Resulullah ve kelimatuhu alqaha ila Meryem ve ruhum minhu.
रसूलुल्लाह व कलिमतुहु فآمنوا بالله ورسله इला मरियम व रूहुम मिन ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم आमिन बिल्लाहि व रसूल إنما الله إله واحد سبحانه सलासा أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض इन्नमल्लाहु इलाहुन وكفى بالله وكيلا. इन्नमल्लाहु इलाहुन वाहिद Ey ehli kitap, सुब्हानहु kendi dininden aşırı olmayınız, haddi aşmayınız. Allah dışında, hak dışında Allah hakkında bir şey söylemeyiniz. Şüphesiz Mesih Allah'ın, Meryem'in oğluysa Allah'ın Resuludur ve onun kelimesidir. O da Meryem'e doğru onu indirdi ve onun tarafından bir ruhtur. Onun için Allah ve onun Resullerine iman edin. ईसा इब्न मरियम Ve और उसका कलीम üç demeyin, vazgeçin. Bunda sizin iyiliğiniz vardır. Şüphesiz Allah tek ibadete layık olandır. O paktır. और उसके रसूलों पर Ondan ki onun bir oğlu olsun. बाज़ Göklerde ve yerde ne varsa hepsi onundur. यकीन Ve इलाही वाहिद vekil olarak o yeter. वो पाक है इससे कि उसका कोई बेटा हो। उसी का है जो आसमानों में है और जो जमीन में है और बहसीत कारसाज अल्लाह बहुत काफी है। Ondan sonra bundan sonraki ayet okudu. Len yastan ke fal masihu en yakuna abdan lillahi फिर इसके बाद velal malaikatu अगली आयत पढ़ी al mukarrabun. लन यस्तनकिफल मसीह Mesih asla bunu tiksinmeyecek bundan ki o Allah'ın bir kuludur ve mukarreb meleklerden o kötü demeyecekler. Tiksinmeyecekler. George Kur'an-ı Kerim'in bu ayetini talimatını dinleyince dedi ki şüphesiz Mesih'in vasıfları yalnız bunlardır ve dedi ki sizin peygamberiniz doğrudur ve Müslüman oldu. जॉर्ज ने कुरान करीम की इस आयत को Şimdi ordusuna geri gitmek istemiyordu. Fakat Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh dedi ki Romalılar diyecekler ki sözü yerine getirmiyorlar. Onun için geri git. Dedi ki yarın buradan bir sefir gidecek. Onunla beraber gelirsin. Hristiyan ordusunu Ebu Ubeyde İslamiyet'e davet etti. Ve İslami eşitliği, kardeşlik ve İslam ahlakını onların önüne koydu. Ertesi gün Hazreti Halid onlara gitti. Fakat netice çıkmadı ve savaş hazırlıkları başladı. Müslüman bayanlar vardı arkada. Onlar su veriyorlardı. Askerlere ve yaralılara bakıyorlardı. Ve coşturuyorlardı gazileri. Onlar da Hazreti Asma binti Ebu Bekir, Hazreti binti Utba, Ebu Sufyan'ın karısıydı. Ve Mekke fetih günü Müslüman olduydu. Hazreti Ümmü Avan vesaire vardı. Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh savaştan önce Müslüman bayanlara muhatap olarak dedi ki ey mücahidat haymelerin değneklerini çıkarın ve taşlar alın ve deyin ki bugün siz savaşacaksınız ve arkayı göstermemelisiniz. Eğer başarılı olacaksa görürseniz o zaman yerinizde durun. Eğer Müslümanlar geri geldiğini görürseniz onların yüzüne vurun ve taş vurarak onları geri gönderin. Ve çocuklarınızı kaldırın ve deyin ki gidin. Kendi ailenizi ve İslamiyet için canlarınızı verin. Bundan sonra erkeklere muhatap oldu. Allah'ın kulları. Allah'ın yardımı için ilerleyin. O size yardım edecek. Ve size sebat verecek ayaklarınıza. Ey Allah'ın kulları. Sabredin. Sabır küfürden necatın vasıtasıdır. Allah-u Teala'nın razı etmenin vasıtası. Ve ateşi söndürendir.
सवाद Saflarınızı bozmayınız. ए अल्लाह के बंदे, Siz savaşa başlamayınız. सबर ही Siz başlangıç yapmayınız. Savaş खुदा को राजी mızrakları elinize alın होने वाला है। ve Allah-u Teala'nın zikrini yapın ki Allah-u Teala menşeini tamamlasın. तुम ना करना, Başlamamalısınız savaşa. Fakat savaş başladığı zaman arkanızı göstermemelisiniz. हालों को संभाल लो और जुबान Düşmanların ordusu önünde o zaman altından bir çarmıh vardı ve onların silahları parlak idi. Gözler kamaştırıyordu. Baştan ayağa kadar दुश्मनों zırhlar içindeydiler. सोने की सलीब थी, Demir zırhları. उनके असले की चमक O gün ayaklarına zincir bağlamışlardı ki biz savaş meydanından kaçmayacağız. Ya öleceğiz ya öldürüleceğiz. Papazlar İncil'in iktibaslarını okuyarak onları coşturuyorlardı. Kifar'ın ordusu ilerliyorlardı deniz gibi. 250'ye yakın idi. 250 bine. Onlar başlangıçta kuvvetli oldular ve Müslümanları geri ittiler. Hristiyanlar gizli olarak öğrendiler. Müslümanlarda sahabi kimlerdir? Ve onlar bazı kılıç otanlar bir dağıta dediler ki siz özellikle eshablara saldırın. Onlar biliyorlardı ki büyük insanlar öldürülürse diğer ordu kendilerinden kaçacak. Neticesi şu oldu ki birçok ashab öldürüldü ve birçokun gözleri kör oldu. Bu durum görünce İkrima, Ebu Cehil'in oğlu Mekke fetih günü Müslüman olduydu. Mekke fetih günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz ettiydi. Dua edin. Allah-u Teala bana geçmişimi telafi etmemi bana nasip eylesin. Bazı dostlarını yanına alarak Hazreti bu Ubeyde radıyallahu anh'un hizmetine çıktı ve arz etti. Sahabeler büyük hizmetlerde bulundular. Şimdi biz geride kalanlar, biz sevap elimize geçme zamanı var. Biz askerin ortasına saldıracağız ve İsraili generalleri öldüreceğiz. Hatta bu Ubeyde dedi ki bu tehlikeli bir şeydir. Böylece ne kadar genç giderse hepsi öldürülecek. İkrime dedi ki doğru. Fakat başka bir çare yoktur. İstiyor musunuz ki biz gençleri kurtulalım ve eshablar öldürülsün? Müslüman oldular, iman coşkusu vardı. Allah-u Teala'nın için can vermenin bir çırpıntısı vardı. İkrime sık sık izin istedi. 400 asker ile merkeze saldırsın düşmana. Hazreti Ebu Ubeyde onun ısrarı üzerine ona izin verdi. Bunun üzerine o askerin ortasına saldırdı ve onu yenilgiye uğrattı. Fakat bu savaşta onlardan gençlerin çoğu şehit oldular. Ve Müslüman Romalıları geri ittiler. Handeklere doğru onlar arkada yapmışlardı. Çünkü kendileri zincire bağlamışlardı. Ki birisi kaçmasın, onun için o handeklere düştüler. 80.000 kafir Yermuk nehirde boğuldular. Müslüman 3.000'e yakın şehit oldular. Yermuk savaşı buydu. Hazreti Müslim Mevud bu konuda beyan ederek şöyle diyor. Savaş bittiği zaman Müslümanlar özellikle İkrime ve onun arkadaşlarını aradılar. Bir de ne baksın ki onlardan 12 yaralıdır. Onlardan bir tanesi İkrime'dir. Bir Müslüman asker onlara geldi. Ve İkrime'nin durumunu gördü. Kötüydü. Dedi ki ey İkrime, benim de su var. Biraz su iç. İkrime yüzünü çevirdi. Bir de baktı ki orada Hazreti Abbas'ın oğlu Hazreti Fazıl yaralı duruyordu.
İkrima Müslümana dedi ki ben tahammül edemem ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yardım ettiler. Ben Resulullah'a muhalif iken onlar ve onun evladı ölsün susuzluktan ve ben su içeyim ve diri kalayım. Yeni bir his uyandı kendisinde. Onun için önce ona yani Hazreti Fadıl bin Abbas'a su ver. Eğer geri kalırsa bana getirirsin. O Müslüman Hazreti Fadıl'a yaklaştı. O başka bir yaraya işaret etti ki önce ona ver su. O benden daha fazla mustahaktır. Ona yaklaştı. O da başka bir yaralıya gitti. Dedi ki benden daha fazla mustahak odur. Ona su ver önce. Böylece her kime giderse onu başkasına gönderiyordu. Ve hiç kimse su içmiyordu. Sonra yaralıya gittiği zaman ölmüştü. Başkasına geri geldi. İkrima'ya kadar geldi. Fakat hepsi şehit olmuşlardı. Vefat etmişlerdi. Suriye'nin insanları değişik dinlere tabiydiler. Dil ihtilafı dahi vardı. Nesilleri ayrı idi. Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah onlarda eşitlik yarattı. Barış yarattı. Herkese din hürriyeti verdi. Ve İslami ruhu yarattı ki siz bütün insanlar Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın evladıdır ve herkes kardeştir. Onlarda insan olmak bakımından bir fark yoktur. Bu da dahi kötü suçluyorlar ki Müslüman yaptı. Hayır, din hürriyetini verdi. Zorla onları Müslüman yapmadı. Barış yarattı. Din hürriyeti verdi herkese. Hazreti Ebu Ubeyde'nin çabasıyla Araplar Suriye'de yaşıyorlardı ve Hristiyana tabiydiler. Müslüman oldular. Tebliğ ile, güç ile değil. Bunun dışında yahut Müslümanların örneğini görerek geri geldiler. Daha önce zikredildiği gibi. Romalılar ve Hristiyanlar dahi kendi ahlakından etkilenerek Müslüman oldular. Yermuk'un fethinden birkaç gün önce Hazreti Ebu Bakır vefat etti radıyallahu anh. Ve Hazreti Ömer halife seçildi. Hazreti Ömer Suriye'nin başkiliği Hazreti Ebu Ubeyde'ye verdi. Hazreti Ebu Ubeyde'nin de mektup ulaştığı zaman savaş devam ediyordu. Onun için Ebu Ubeyde onu izhar etmedi ve Hazreti Halid bin Velid onu öğrendiği zaman kumandan idi. Sordu. Niye onu gizli tuttunuz? Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki şu gaye için ki biz düşmanın önündeydik ve ben asla size Müslüm Hazreti Halid yola çıkmak üzereyken insanlar muhatap olarak dedi ki siz memnun olmalısınız ki bu ümmetin emini sizin valinizdir Hazreti Ebu Ubeyde. Bunun üzerine Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Halid bin Velid Allah'ın kılıçlarından bir kılıcıdır. Böylece sevgiyle birbirlerinden ayrıldılar her iki kayıt. Bu müminin takvası budur işte. Gösteriş söz konusu olmuyor. Bir makamda istemiyorlar. Gaye şudur. Yalnız bir tek gaye oluyor ki Allah-u Teala'nın rızası elde edilsin. Ve Allah-u Teala'nın krallığı kurulsun dünyada. Onun için budur bizim için. Usve-i Hasene en iyi örnek olan bunlardır. Ve her görevli, her Ahmedi bunları gözlerinin önünde bulundurmalı. Beytül Makdes'in fethinin olayı beyan ediliyor. Onun alakası da Hazreti Ebu Ubeyde ile alakası var. Hazreti Amr bin As onun liderliğinde İslami ordu Filistin'e doğru ilerledi. Filistin'in şehirlerini fethederek Beytül Makdes'i sardılar. Hazreti Ebu Ubeyde'nin ordusu dahi onlarla birleşti. Hristiyanlar
kaleye girmekten bıktılar ve barış istediler ve dediler ki Hazreti Ömer gelerek barışa imza atsın, anlaşmaya. Hazreti Ömer Hazreti Ömer'e ulaştırdılar. Bilgi verdiler. Hazreti Ömer Hazreti Ali'nin amir olarak kendisinden sonra Rabi'ül-Evvel 16 Hicri'de Medine'den yola çıktı. Cadiye Dımışk'ın etrafında bir yer var. Oraya ulaştı. Orada kaideler kendisini istikbal ettiler. Kaideler vardı orada. Dedi ki benim kardeşim nerededir? Sordular. Ya Amirel Muminin, Murad kimdir? Dedi ki Ebu Ubeyde. Arz etti ki o geliyor. Ebu Ubeyde deve binerek geldi ve selam arz etti ve hal hatır sordu. Hazreti Ömer bütün insanların gitmesini söyledi ve kendisi Hazreti Ubeyde ile birlikte onun yerine geldi. Eve gelerek bir tane baktı ki orada bir tek kılıç, bir mızrak ve bir piyale dışında başka bir şey yoktu. Bir kap dışında. Dedi ki Ebu Ubeyde bir malzeme alsaydın. Hazreti Ebu Ubeyde arz etti. Ya Amirel Muminin, bu bize kolaylığa götürecek malzeme ben alabilirim. Fakat rahata düşeceğiz. Onun için ben mal istemiyorum. Bu arada bir olay oldu. Ruh tazeleyen Hazreti Bilal'ın ezan olayı. Hazreti Bilal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra ezan okumuyordu. Bu seferinde bir defa namaz vakti oldu. İnsanlar Hazreti Ömer'e ısrar ettiler. Hazreti Bilal'ın ezan okumasını söylesin. Hazreti Ömer'in emri üzerine Hazreti Bilal ezan okudu. Herkes ağladı. Gözlerle doldu. Ve en fazla Hazreti Ömer ağladı. Çünkü bu ezan onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanına hatırlattı. Romalıların bu son çabası konusunda yazılı şöyle yazılıdır. 17 Hicri'de Romalılar Müslümanları Suriye'yi geri almak için son çaba sarf ettiler ve Kuzey Suriye, Kuzey Irak, Armenya, Hristiyanlar ve İranlılar, Hırkalılar rica ettiler. Müslümanlar elinde onlara yardım edilsin. Onlar 30.000 ordu göndereceğini söyledi. Al Cezire'nin büyük bir kısmı Hazreti Sa'd bin Abi Vakas ele geçirdiydi. Fakat oradaki Bedeviler üzerinde daha zafer ulaşmamıştı. Romalı'nın gücü vardı daha. Ganimet saydı. Ve büyük bir ordu ile saldırdı. Bedevi kabilelerin büyük bir ordusu Humus'a sardılar. Ve Kuzey Suriye'deki bazı şeyler isyan ettiler. Hazreti Ömer, Hazreti Sa'd bin Abi Vakkas'a yardım gönderdi. Hazreti Sa'd Kaka bin Amr'ın liderliğinde bir ordu Kufe'den gönderdi. Fakat buna rağmen Romalı ve Müslümanların sayısı arasında büyük fark vardı. Hazreti Ebu Ubeyde coşkulu bir hitap yaptı ve dedi ki Müslümanlar, bugün kim sabit kalırsa ve diri kalırsa, berhayat olursa mal ona eline geçecek. Eğer öldürülürse şehadet ona nasip olacak. Ben şehit ediyorum ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim böyle bir durumda ölürse ki müşrik olmazsa mutlaka cennete girecek. Her ikisi arasında savaş oldu. Müslümanlar yenilgiye uğradılar. Ve Mercud Divaj bir şehir adlı bir şehir var. Sisa 10 kilometrelik mesafede bir vadinin adıdır. Oraya kadar koştular. Ondan sonra asla tekrar ilerlemediler Suriye'ye doğru. Tanul Ambas bu da bir yerdir Ramla'dan. Makdes yönünde 10 kilometrelik mesafede. Kitap tarihlerinde yazılıdır ki Tamamul Almasyun'dan deniliyor ki oradan bu hastalık çıktıydı.
Bu hastada birçok insan öldü. Bazı kimselere göre 25 bine yakın insan öldüler. Bunun tefsiri Buhari'nin bir rivayetinde vardır. Hazreti Abdullah bin Abbas beyan eder. Hazreti Ömer Sarg adlı yer Suriye ve Hicaz'ın Tebuk'un bir yeridir orası. Medine'den 13 gecelik mesafededir. Eski teyillerde yazılı olurdu. Oraya ulaştılar. Feykillerin amiri Hazreti Ebu Ubeyde ve onun dostlarıyla buluştu. Hazreti Ömer'e dedi ki Suriye'de taun vebası vardır. Hazreti Ömer istişare için ilk muhacirleri çağırdı. Hazreti Ömer onlarla istişare etti. Fakat muhacirlerde ihtilaf oldu. Bazı kimseler dediler ki geri gitmemeliyiz. Bazı kimseler dediler ki bu orduda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hesapları vardır. Onları bu vefaya sokmak doğru değil. Hazreti Ömer muhacirleri çağırdı. Geri gönderdi ve Ensar'ı çağırdı. Onlarla istişare etti. Ensarların arasında da ihtilaf oldu. Sonra dedi ki Kureyş'i çağırın. Mekke fethi zamanında Müslüman oldular ve Medine geldiler. Onlar çağrıldılar. Onlar birlikte verdiler ki bunları geri gelin ve baya götürmeyin. Hazreti Ömer onların geri gelmesini emretti. Hazreti Ebu Ubeyde bu arada soru sordu. Allah'ın kaderinden firar mümkün müdür? Hazreti Ömer Ebu Ubeyde dedi ki ey Ebu Ubeyde keşke senin dışında başka birisi onu söylemiş olsaydı. Evet biz Allah'ın kaderinden kaçarak Allah-u Teala'nın kaderine doğru kaçıyoruz. Eğer senin elinde bir Allah'ın kaderine doğru gidiyoruz. Eğer senin de develer olursa ve onları alarak öyle bir vadiye gidersen onun iki kenarı olursa birisi yemyeşil olursa öteki de kuru olursa sen develerini yeşil yere götürmeyecek misin? Bu Allah'ın kaderine göredir. Eğer onları kuru yere götürürsen o da Allah'ın kaderi olacak. Ravi diyor ki burada Abdurrahman bin Avf geldi. Daha önce gelmediydi. Meşgul oluşundan dolayı arz etti. Ben bu meseleyi biliyorum. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu duydum. Abdurrahman bin Avf dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Bir yer hakkında dinlerseniz ki orada bir veba kopmuştur. Oraya gitmeyiniz. Eğer bir hastalık öyle bir yerde olursa sizin kaldığınız yerde oradan kaçarak dışarı çıkmayınız. Bunun üzerine Ömer Allah'a şükür etti ve geri geldi. Hazreti Müslim radıyallahu anh şöyle diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Suriye'ye gittiği zaman orada taun koptuğu zaman taun amvas adlı bilinir. Abu Ubeyde ve İslami ordu kendisine istikbal ettiler. O zaman sahabeler fikir verdiler. Burada taun vardır bu bölgede. Onun için geri gitmeniz lazım. Hazreti Ömer o fikir dedi ki ben geri gideceğim. Hazreti Abu Ubeyde ısrar eden birisiydi. Dedi ki atafirru minel kada Allah-u Teala'nın kazasından kaçıyor musunuz? Hazreti Ömer dedi ki afirru min kaza illahi ila kadarillah. Ben Allah-u Teala'nın kazasından onun kaderine doğru kaçıyorum. Yani Allah-u Teala'nın özel bir kararı var ve bir genel karar var. Her iki karar onundur, başka birisinin değil. Ben onun kararından kaçmıyorum. Onun bir kararından başka bir karara doğru gidiyorum. Tarihlerde yazılıdır. Hazreti Ömer taundan haber aldığı zaman istişare için insanları topladı. Sordu ki Suriye'de taun vardır. Böyle durumda ne yapıyorlar? Dediler ki taun olunca insanlar kaçışıyorlar. Ve taun vebası azalıyor. Açık yere gidiyorlar. Şehirde kalacağına. Buna göre işaret ederek dedi ki Allah-u Teala bir genel kanun vardır, yasası. Her kim taundan kaçarak açık yere giderse o kurtulur.
Onun için bu Allah-u Teala'nın yasasıdır. Ben onun yasasına aykırı davranmıyorum. Onun bir kazasından kadere doğru kaçıyorum. Yani Allah-u Teala'nın özel yasadan genel yasaya doğru gidiyorum. Onun için diyemezsiniz ki ben kaçıyorum. Ben bir yasadan başka bir yasaya doğru gidiyorum. Hazreti Ömer Medine'ye geri geldi. Fakat taun yüzünden çok korkuyordu. Bir gün perişan idi. Bir gün Hazreti Ömer Ebu Ubeyde mektup yazdı. Mektup aldığın zaman hemen bana gel, önemli bir işim var. Geceleyin olursa sabah bekleme. Sabah olursa geceyi bekleme. Hazreti Ebu Ubeyde bu mektup aldı, dedi ki ben Emirül Mu'mininin ihtiyacını biliyorum. Allah Hazreti Ömer'e merhamet eylesin. Baki kaldırmak istiyor ki baki kalacak değil. Sebep anladı. Sonra cevap verdi, ya Emirül Mu'minin, ben sizin menşeinizi anladım. Beni çağırmayınız. Burada kalmama izin verin. Ben Müslüman ordulardan birisiyim. Mukadder olan olacak. Ben onlardan nasıl yüz çevirebilirim? Hazreti Ömer mektubu okuduğu zaman ağladı. Muhacirler de vardı. Dediler ki ya Emirül Mu'minin, Hazreti Ubeyde öldü mü? Dedi ki hayır. Fakat belki ölecek. Sonra Ömer Hazreti Ebu Ubeyda'ya yazdı. Müslümanları oradan çıkar ve sağlıklı bir yere götür. Müslüman taundan şehit olursa Hazreti Ebu Ubeyde ağlardı. Allah'tan şehadet isterdi. Bir rivayet var. O zaman dua ederdi. Ya Allah, Ebu Ubeyde'nin âlinin şehadetine bir payı yok mu? Bir gün Hazreti Ebu Ubeyde'nin yüzünde bir kabarcık olduğu onu görerek dedi ki umarım Allah Teala buna bereket verecek. Bereket olursa büyük olur. İrbaz bin Sariye beyan eder. Hazreti Ebu Ubeyde taun ile hastalandığı zaman ben onun hizmetine çıktım. Hazreti Ebu Ubeyde bana buyurdu. Dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dinledim. Her kim taun ile ölürse şehittir. Her kim mide hastalığıyla ölürse şehittir. Her kim boğularak ölürse şehittir ve her kim çatının altında kalarak ölürse şehittir. Hazreti Ebu Ubeyde'nin son zamanı geldiği zaman insanlar dediler ki ey insanlar, ben size nasihat ediyorum. Kabul ederseniz faydanız olacak. Nasihat şudur ki namazı ikame edin. Zekatı verin. Ramazan'ın orucunu tutun. Sadaka vermeye devam edin. Hac yapın. Ömre yapın. Birbirinize kötü iyi işler nasihat edin. Amirlere hayırha olun. Onları aldatmayın. Bakınız ki kadınlar sizi gafil kılmasın. Eğer insan 1000 sene dahi yaşarsa yine bir gün bu dünyadan ayrılması gerekir. Benim gibi Allah-u Teala beni Adem için ölüm kadar kılmıştır. Herkes ölecek. Akıllı odur ki ölüm için hazır olsun ve hazırlansın. Emirül Mu'minine benden selam söyle ve arz et ki ben bütün emanetleri eda ettim. Sonra Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki benim kararıma göre burada beni defnedin. Orada Besan adlı yerde mezarı vardır. Bazı rivayetlere göre Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah Cabiye'den Metül Makdes'e doğru namaz kılmak için gidiyordu. Yolda vefat zamanı geldi. Ölüm zamanı ve başka bir rivayete göre Suriye'nin Fihr adlı yerde öldü ve Besan adlı yerde mezarı vardır. Hazreti Ebu Ubeyde hastalık Hazreti Muaz bin Cebel'i halife kıldı kendisi yerine. Hazreti Ebu Ubeyde vefat ettiği zaman Hazreti Muaz dedi ki ey insanlar, bugün aramızdan öyle bir zat ayrıldı ki ondan daha pak kalpli, kinsiz, insanları seven ve onlara hayır başka birisini görmedim. Dua edin ki Allah-u Teala ona merhamet eylesin. Hazreti Ebu Eda bin Cerrah 18 Hicri'de vefat etti. O zaman 58 yaşındaydı. Bir defa Hazreti Ömer Hazreti Ubeyda'ya 4000 dirhem ve 400 dinar verdi ve Kasid'e dedi ki o mala ne yapıyor? Kasid mala alarak Hazreti Ubeyda'nın ya geldi. Hazreti Ubeyda bütün mal insanlar arasında dağıttı.
elçi Hazreti Ömer'e arz etti. Hazreti Ömer dedi ki Allah-u Teala şükrediyorum. O İslam'da Ebu Ubeyde gibi insanlar yarattı. Hazreti Ömer kendi dostlarına bir defa dedi ki bir şey arzu edin. Birisi dedi ki benim arzum şudur ki bu ev altın dolusun ve ben onu Allah yolunda harcayayım ve sadaka vereyim. Adama birisi dedi ki bu mücevherlerle dolsun bu ev ve ben onu Allah yolunda harcayayım ve sadaka vereyim. Hazreti Ömer dedi ki başka arzu edin. Dediler ki Emirül Müminin biz anlamıyoruz. Ne isteyelim? Hazreti Ömer dedi ki benim arzum şudur ki bu ev Hazreti Ubeyde bin Cerrah ve Hazreti Muaz bin Cebel ve Salim Mevla Ebu Huzeyfa ve Huzeyfa bin Yaman ile dolu olsun. Öyle insanlar olsunlar. Ne şanslıdır bunlar. Dünyada dahi Allah-u Teala'nın rızasını elde edenleridirler. Ve gelecek cihanda da onun rızasına nail olanlardır. Onun zikri bugün tamamlandı. Bazı cenazelerden bahsedeceğim. Bir şehit var. Geçenlerde şehit oldu. Profesör Doktor Naimuddin Khatak. Fazlıddin Khatak'ın oğlu Peşavar ili. 5 Ekim günü 1,5 günü onu şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ateş açarak 1,5'ta Superior Science College'da hocaydı. Oradan ders verdikten sonra eve gidiyordu. 2 motosikletli geldi ve ateş açarak yerinde şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehit 56 yaşındaydı. 25 seneden beri hocaydı. MPhil yaptı Kaid-i-Azam Üniversitesi'nden ve ondan sonra Çin'e gitti. Orada biyolojide PhD yaptı. İslamiye College Üniversitesi'nde hoca oldu. Peshawar Üniversitesi'nde ders verdi. PhD'nin paneli oluyor. Talebeler için onun üyesiydi. Pakistan'ın onu lecture için çağırıyorlardı konuşmak için. Mehkeme Talim Tahsil Şubesi'ne bağlı kaldı. Bu aile Ahmedi oldu. Dedesi Rakmuddin Khatak vasıtasıyla oldu. Kırık ilinden idi. Ve dedesi Nur Name Hanım ninesi Ahmedi'dir. Babasının adı Şehirzaman Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisiydi. Ninesinin adı ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bir gömlek verildiydi ona. Hala onun evinde vardı teberrük. Şehidin babası Fazlıddin livestock'ta veterinary doktor idi. Baytar. Şair idi. Annesi Mahbubatur Rahman Dipti Director tahsil şubesindeydi. Oradan emekliye ayrıldı. Birkaç sene muhalif durumuyla karşı karşıda kaldılar. Şehit merhumun kayınbabası Çin'i Paya Peşavar 2019'da kaçırıldı. Hala bilinemedi nerededir. Bulunamadı. Şehit merhum özelliklere sahibiydi. Belli. Cemaat hizmetleri bakımından bilgiliydi fakat security için hazır olurdu. Misafirperverlik büyük özelliği vardı. Her hizmeti ailenin her üyesine saygı gösteriyordu, sevgi. Tahsile doğruydu. Çocuklara tahsil görmelerini nasihat ederdi. Kendi çocuklarına yüksek tahsil yaptırdı. Karısı Mudiye Sadi Büşra Hanım dedi ki şehit merhum şehadetten bir hafta önce Rabbah'a gelerek Beşti Makbara'ya gitti. Dedi ki keşke biz dahi burada yer bulalım. Burada dedi ki bizim şansımız nerede ki burada yer bulalım. Allah-u Teala onun arzusunu kabul etti ki o Rabbah'a defnedildi. Şehit merhumun kayın kardeşidir. Tahir Hartha doktor. O dahi aynısını diyor. Şehit ona anlattıydı. Bir profesör muhaliftir.
onun ve çocukların resmini gösteriyor ve diyor ki bunları öldürün. Onun evin dışında dahi yazılar vardı muhalifane. Biz bir hafta önce gittik evine. Dedim ki yemek yiyelim bizimle beraber. Dedi ki hayır. Ben langarhanede yemek yiyeceğim. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın langarhanenin yemeğinin lezzeti ne varsa oradaki bu bereket başka bir yerde bulunamaz. Gelecekte bakacağız. Şehit merhumun bir karı Sadiye Nasim dışında 3 kız ve 2 oğul bırakmıştır. Bir oğlu evlidir. Bir kızı. 2 kızı. Tahsil görüyorlar. Bir oğlu mühendistir. Bir oğlu 1. senededir. Karim Ahmet Khatak ve Nur Ahmet Khatak 1. sınıfta okuyor. Okul üniversitede. Karim Ahmet mühendistir. Başka bir akrabası cemaat hizmetinde bulunan Navid Ahmet Bey Amir Cemaat Peşaver onun kayın kardeşidir. Allah-u Teala merhamet eylesin ve onun varislerine sabır versin. 2. cenaze Usame Sadık Cami Ahmediye Almanya'nın öğrencisiydi. Usame Sadık geçenlerde Rhein nehrinde boğularak vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Vefat zamanında 20 yaşındaydı. Pakistan'dan Çak Sikandar'da yaşıyordu. En küçük idi kardeşler arasında. 5 kardeş ve anne dışında kardeşleri var. Ailesine dahi Ahmediye babası tarafından Hazreti Müslim zamanında Ahmedi olduydular. Ve onun dedesi kardeşleriyle birlikte Ahmedi oldu. Sonra yüz çevirdi. Fakat onun dedesi Ahmedi kaldı. Onun nenesi onun Şah Muhammed ve babası vasıtasıyla geldi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabından idiler. Onlar 1903 senesinde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde Cehilum'da biat ettiydiler. Çak Sikandar'da 1989 senesinde cemaat durumu kötü ulaştı. Orada yürüyüşler yapıldı. Annesi çok bir muhalefetle başa kaldılar. Annesi dahi darp edildi. Kötü duruşma açıldı kendisine. 7 sene devam etti. Sonra Almanya'ya geldiler. Ve buraya gelerek ilk tahsilini oradan gördüydü. Buraya gelerek camiaya girdi. Ve camianın 3. sınıfını tamamladıydı. Bu daha yakında. Ancak Allah-u Teala'nın kaderi vardı. Çağırdı onu geri. Babası diyor ki ben ne kadar ümmet edersem azdır. Çünkü küçük yaşta çok iş yapmıştır. Bir öğrenci olmasına rağmen çok tahsil okuyordu. Korona yüzünden 6 ay evde geçirdiği namaz daima imam arkasında kılardı. Ramazan'da bütün oruçları tuttu. Teravih namazını cemaat ile birlikte imam arkasında kıldırıyordu. İmam dahi kendisi olurdu. Camia için hazırlanıyordu fakat Allah-u Teala'ya vefat etti. Annesi diyor ki çok iyiliklere sahibiydi. Herkes sorumlulukla yapardı. Sadeydi tabiat bakımından. Çok az konuşan birisiydi. Annesinin vefat güçlü irade sahip, ciddi fakat değişik dilleri öğrenmeye çalışıyordu. Ve Arapça, Farsça, İngilizce ve Almanca'ya dikkat ediyordu. National Secretary Tabligh Almanya'nın yazıyor Farid Bey. Usame birçok özellikleri sahibiydi. Birisi tebliğ çalışmalarına girmek. Vefatından 2 gün önce 3 gün flyer için Doğu Almanya'ya gitti.
dağıtmak için her namaz istendiyse daima evet dedi. Şuayb Nasır Faruk Tahsil Cami Ahmediya'dan murabbi diyor ki 4 sene benim arkamdaydı fakat ibadette benim için bir örnek idi. Camide namaz için ilk safta gördüm. Nafile kılardı namazdan önce. Ondan sonra zikri ilahi yapardı namazdan sonra. Öyle öğrencilerdi ki önce ilk olarak gelirlerdi ve en son çıkarlardı camiden. Cuma namazı ilk saflarda kılardı. Ciddiydi tahsilde. Allah-u Teala merhumun mağfiret eylesin ve derecelerini yükselsin. Annesine, babasine, kardeşlerine sabır versin. Bundan sonraki cenaze Selim Ahmet Malik önce tahsil şubesine bağlı kaldı İngiltere'de. Ondan sonra emekli ayrıldıktan sonra camiye başladığı zaman camiada hocalık yaptı. 87 yaşında 24 Eylül günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun dedesi Hazret Malik Nuruddin ve annesi Hazret Malik Aziz Ahmet Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hesaplarından idiler. Onun bir olayı annesi beyan etmiştir. Babasının bir olayı şöyledir. Bir sefer bir hastalık yüzünden birçok kimse vefat etti. Annesi Hazreti Hakim Maulana Nurudi radıyallahu anh durumu anlattı. Hazreti Maulana görmek için hemen eve geldi ve dedi ki bu pek kurtulma imkanı yok. Yalnız Allah onu kurtulabilir. Ondan sonra Hazreti Mevlana Nurudi radıyallahu anh Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıktı ve dua rica etti. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Aksa'nın merdivenlerinde vardı. Orada rica etti. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki hemen eve gidip bakalım. Mesih Maud Aleyhisselam dahi onun evine gitti ve eve gelerek kendi elini onun alnı üzerinde koydu ve dedi ki inşallah iyileşecek. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın duasının mucizesiydi ki iyileşti çocuk. Ve ondan sonra onun babası 70 seneye kadar yaşadı. Selim Malik Bey tahsil gördü Kadiyan'da. Pakistan kurulduktan sonra Sialkot'a yerleşti. Orada tahsil gördü. Sonra Karachi'ye gitti. Orada bilgi konuları öğrendi. 1960 senesinde İngiltere'ye geldi. Burada Reading Üniversitesi'nde jeolojilik profesör görevini yaptı. Başlangıçtan değişik şubelerde görev yaptı. National Secretary Talim, uzun zaman Secretary Umur-i Kharica, International Relations şubesinde görev yaptı. Ahmediler Human Rights Committee'nin 2 defa Pakistan'a giderek görev yaptı. Değişik ülkelerde Malik Bey 1996 senesinde İngiltere ve İspanya'da masa kurdu. 1997 senesinde Cami Ahmediye'nin kurulması için bir komite 3. halife 4. halife bir komite hazırladıydı. Orada Selim Malik Bey dahi onun üyesiydi. Aynı şekilde Cami Ahmediye İngiltere'nin başlangıcından da komitede dahi bulundu. Cami Ahmediye İngiltere'nin başlangıcında Chief Administrator olarak görevlendirildi. 2005 senesine kadar bu görevde bulundu. Cami Ahmediye'nin öğrencilerine İngilizce ve tarih öğretti. Ölünceye kadar devam etti. İslamabad satın alındığı zaman 4. halifenin direktif üzerinde orada bir kütüphane açtı. Çok dindar, naza bağlı, seven birisi. Dâi ilallah, misafirperver, hilafeti çok seven, ihlas ve vefa ile alaka kuran idi. Karısı dışında 3 kız ve birçok torun bırakmıştır. Onun bir akrabası Abdülvahab diyor ki 1960 senesinde Londra'ya geldiği zaman babası ona nasihat etti. Malik Aziz Ahmed hastaydı, nasihat etti oğluna. Nasihat şuydu: birincisi cemaat ile alakayı hiç bırakma. İngiltere gidiyorsun demek ki orada
çandayı tam zamanında ver. İslah-ı nefsi için gereklidir. Üçüncüsü, her ne zaman yardım isterse geri kalmayacaksın. Ne kadar darda olursan ol. Diyor ki ben ona nasihat etlere bağlı kaldım. Ve diyor ki daha sonra öğrendim ki bir seferinde bir akrabaya paraya muhtaç idi. Kendi evini satılarak onun ihtiyacını giderdi. Fakat Allah-u Teala lütfetti ve daha büyük ev ona verdi. Bilgisel bakımından bilgisel bir zat idi. Ben de başlangıçta kendisiyle görüştüğüm zaman ben onu tanımıyordum. Zannediyordum ki genel bir Ahmedidir. İngilizce okutabiliyor. İngilizce belki dahi iyidir. İngilizcesi. Fakat dedi ki ihlas ve vefada ileri saftaydı. Her zaman cemaat hizmet için hazır olurdu. Hilafet ile belli alakası vardı. Sevgisi vardı. Bilgisel bakımından ensiklopediyaydı. Her konuda özellikle tarihta bilgisi vardı. Ayrıca literatür İngilizce olsun, Urduca olsun bilgisi vardı. Fakat bilgisini asla gösteriş yapmazdı. İnsanlara o bilgi vermeye çalışırdı. Pakistan komünitede büyük alakası vardı. Ve bu alakaları daima cemaat faydası için kullandı. Merhum Sekreteri Umur-i Harca iken Lord Dewberry ile alaka kurdu ve onunla cemaat ile Lord Dewberry ile alaka kuruldu. Parlamentoda benim ilk konuşmamda Malik Bey'in büyük bir rolü vardı. Marwan Bey Arjantin murabbisi diyor ki Gil bunun bilgisel kişiliği büyük saygısı vardı camianın öğrencilerine. Fakat camiadan çıktıktan sonra kişisel bir alaka kurdu. Ve ben Arjantin'e görevlendirildiği zaman çok mutlu oldu. Dedi ki sen ilk murabbisin. Onun için çok fazla iş yapman lazım. Cemaatin ismini aydınlat ve iyi tebliğ yap. Özellikle oranın dilini öğren. Ve o kadar götür ki gazetelerde senin makalelerin yayınlansın. İstiyordu ki öğrencilere davet veriyordu evinde. Sonra kendi kütüphanesine götürüyordu. Kişisel mektuphanesi vardı. Birçok öğrenci yazdı. Birçok murabbi yazdı. Diyordu ki evime gelin sizin için mektup şudur ki bu mektuptan istediğin bir kitabı götür. O sizin için hediye olacak. Daima derdi ki Cami-i Ahmediye olağanüstü bir yerde halife ondan bir şey bekliyor. Onun için daima hayatınızı olağanüstü bir şekilde bilgisel olmalısınız. Sonra Mervan diyor ki Arjantin'e gitmeden önce nasihat etti özellikle. Öyle dile hakim ol ki daha önce beyan ettiğim gibi İspan dilinde senin makalelerin yazılsın, neşredilsin. Sonra bana dedi ki bana mektup yazmaya devam et. Ben tembel olursam benimle irtibat kurardı. Allah-u Teala merhume mağfiret eylesin. Merhamet eylesin. Onun akrabalarına, nesillerine aynı şekilde vefa ile hilafete bağlı kalmayı nasip eylesin onlara. Namazlardan sonra onun gayb cenazesini kıldıracağım inşallah. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.